Oh, darling, yo, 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 yeah, yeah. Oh, darling, yo, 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 oh, darling, yo. To fix a love connection. Oh, darling, to fix a love connection. Oh, darling, yo. Junda bisurande wana menshi. Pepa, no, no, no. Mama, eri miduga ni bindi. Yo se barafise. Junda bisurande wana menshi. Baby, no, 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 no. Oh, daddy, yo, yo, yo. Oh, daddy, yo. Oh, daddy, yo, yo, yo. Daddy, yo. Oh, daddy. 1 2 1 2 everybody. My name is Radio. This is Major Talent TV. We come back again. Twagarutse kandi hamwe tukubwira byinshi muri entertainment, hamwe tukuzanira aba hitmaker kuri micro ya Major Talent TV. Right now uribaza ngo twagiye muri studio ikomeye ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi, Iteka Music, kuraba umuririmbyi ariko arabikora fresh mwa kino gihe. Ribaza muramuzi ni Mr. Mahit, azukizina rya D1. Reka tumwakire kuri micro ya Major Talent TV. Brother, welcome on the mic, bro. Yeah, merci beaucoup. Mr. Fresh. Hari umwana ndi kubona ngahanye. Yeah, bro. Umve bakuzi ba Major Talent TV. Umbise ingwana y'abasani ngo hari umwana abona ngo ariko indega, bro. Kingira usanga nyagije. Kwangiye gutega mse. Usanga nyagije nakuye muri kandindire turaza kwivugana. Ndameze neza sana. Brother, unapendeza, bro. Asante sana. Sasa wowe ugire kuduha ingoma zitwica, uzana n'amastira twica mse. Gasha nkore gute rega ni kwisi. Reka tugisi. Kubera yuko naira ry'abantu. Amashe twimanuka. Tutwimanuki. Twakwe turaduga men, tuzoduga. Bari ni bamanuka twe tuzoduga. Bamarasa ushido. Aha. Kabisa abakunzi ba Major Talent TV wamaze kwibona ni D1, umusore afise swaga ndibazo urabona araberewe sana. Brother, freestyle kwanza bro. Bana rya bararikumbuye mse wangu. Gitari ni hemse. Cyane ngo ntayo wazanye wala bana. Gitari navuze, gitari wana no muhira. Umugore wanje man. Ariko naye nogera banzu ntize kwanza nanje. Nagiye ndabizi mse. Weko agira mpigire gitari ndirimbe. Banzu cyo ko nari kumve man. Shiraha. Vuza mimi kumve na. Nirimba re. Ari kuvuza noti tabaona yeye. Twende. Yeah. Anza. Ndabizuronde bana benshi. Bana. Hakuna umuntu wese n'ivyiwe ndibasabirana ne wallahi bro. Twende kwanza freestyle brother. Freestyle. Bakubije gisoro. Arumenya na telefone umwana. Ushaka kugeza microphone rero gato. Regeze yashaka gusumuja muziki. Okay, boss ushaka gati na kibazo. Okay. Jenda bizuronde gwana menshi. Beba no no no. Amaheri miduga n'ibindi byose barafise. Jenda bizuronde gwana menshi. Beba no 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 no. Amaheri miduga n'ibindi byose barabifise. Jefise umutima niryo tunga mfise. Kuko ni nyuma y'imyaka 10 nzoba nyigukunda mbaye nkihari. I'll be waiting, I'll be waiting, I'll be waiting. I'll be waiting, I'll be waiting, I'll be waiting. Kugeza my lover from your heart. Kugeza my lover from your heart. Oh yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Let's go. Mr. Waiting. Ay brother. None uzotikeza kugeza ryari mse? Ntabwo nzi igihe. Ariko nabihaye Imana. Wabihaye Imana. Yego. Abakuzi ba Major Talent TV ni D1 yaramaze iminsi mu bisanga. Brother, mbega ubomeze gute mse? Ya undi kuru ndameze neza nyene. Amabeya. None mvuze ko nabihaye Imana nawe ntuco Canke byarase mse? Yewe warahevye. Je byanse ntabwo noduga. Bavuga ati akansura. Akansura yibase he bari hari iwanyu. Siko bavuga none bavuga ati akansura heba ariko ugu mugira ngo wait kirabase baravuga ngo imigire ibiri ntitereka bunini turayitera kandi bigakunda Yesu kagendera rimwe imigire ibiri ntitereka hagararo ite
imigere hagarara erega bavuze imigere Hagar- ntabwo bavuze imigere gucaye none imigere ni nasi navuze gitari n'intuze no kurimba biri kumwe rero niyo migere ibiri yego ndasinze bro abanyakayanza bahuye nyine bategeza guca batsinda ubu tuva hamwe aransinze ariko ntacyo reka nemere brother ni D1 yaramaze iminsi mu bisanga acaduha indirimbo ibana brother ucuzana indirimbo rero uvuga ati ngo ikimuze navuze indirimbo yitwa love connection love connection bro kubera iki waiting have a love connection bro ariko ngerageza nyenda yuko ari cyo hinduka ariko love connection indirimbo y'abantu barindiriye bigakunda aho bitakunze nyine bacyari muri waiting zya ndirimbo ko ari zibiri zifatanyije zitaranga indirimbo imwe wa muntu yarindiriye bigakunda acaja muri love connection ubu bitarakunda guma muri waiting naho ndacari muri waiting mugabo arababaye ariko undi sawa uri fresh bro ni fresh ndashima Imana nari ngirega mu atigire brother reka twigarukire kwanza kuri talent ya bro novuga yuko bakuzi ba Major Talent TV numuririmbyi novuga yuko aha mu gihugu cyacu cy'u Burundi novuga ko ari mu barundi bandika neza bro urabizi bro barabimbwira indirimbo zawe zanditse neza bro ndabyishimira cyane gose bahora bimbwira naza ko nimwe mu mpano basumva ko narose yego wewe uyakira gutere kuba uririmba bien ukandika bien ukabuzi no kuvuza ama instrument kuko mwamwumvise kuri gitari numuririmbyi azi ama note fresh aririmba atari kararaba igitari brother wewe uyakira gute kuba ufise impano nkiyo bro kuko ni impano ironka abantu bakimze yo nibyo birishimira kabisa kandi sije nabyishimira ngo nshima Imana yabishizemo kuko jewe ntacyo no kushoboza byose ni Imana yabikoze ni Imana nashize muri Teka Music ni Imana yatumye ndonka iyo mpano cyose ni Imana nshimira kabisa yego Imana ushimira yego ariko ukuntu wavuza gitari nabona yuko umenga urazi na production bro mbega D1 ku bantu batamuzi fresh D1 azi production bimeze gutemze yeah production ayikoze muri 2019 2020 kugira ni sanda ikora indirimbo nyinshi zisohoka nje mbona zitanguye ndayitangura ahereza producer maybe kubw'umwanya muke ati mara indirimbo kubera ko nangiye gutwika kandi hantu ya brother iyo talent rero yo kuvuga ati je ndazi production ndazi kuvuza gitari amemi no kuririmba brother mbega wewe iyo usenga Imana nikihe kintu uhora uyisaba ku mpano yawe musi muranyisaba yuko umuziki wanje w'akazi kabeshaho kabesha umuryango kateza imbere igihugu ko umuryango wanje baho neza igihugu kibagiteye imbere ndaronka iby'umuryango nkaronka n'ibiteza imbere igihugu ikiri kintu mpasaba Imana ko umuziki wanje tutumara ija kure yego ni masengesho ngende ndabwira umuziki wanje ntutumira ija kure ahubwo umuziki wanje w'akazi kujya kuntu abadandaza kwa mukoja gusanga Imana niko marifuza umuziki wanje ugende yego D1 hari abaririmba kubera abavyeyi babo babankiye sivyo bakaririmba ariko kubera forcing muhiri wabo cyangwa se ahavuka ugasanga ntibabyishimiye mbega ku ruhande rwa D1 ku ruhande rwa mama wawe cyangwa papa wawe bavyakira gute kuba ufise impano niyo brother kuko uri kurakora fresh bro papa wanje nta ufise bro papa wanje ndamufise yo ndabyishimira cyane sasa ari yarankubite ku radio keshi man kuri radio apana kuri radio mwiradi ndani ndiko mvuga nakunda uri kurumviriza ndikumviriza radio ndikumviriza kaziki niyo mpano yiwanje papa wanje bema yankubite ku radio nakunda bana wica azi byo ndiko nakora ndiko nageze tweri kwafe nyene kwafe bana ngi kwafe nyine ifise no munsi papa wanje ayibonye ikigenda te kwafe nyene genda gucishishamo produit papa avuga ati ntari shenza so kurihira wowe ndabona ko byagora ati ndahefye abya papa je nta kibazo no gutera nta nakimwe kibaho nta nakimwe kibaho ahubwo tabura akazi ndimwe byo ndimo nakora ndabizi nabwiza trusting ariko navuze ati reka jen ndabikore nkora no kwiga kwanje kuko ndazi ko benshi abavyeyi babona kumenga ishure nicyo cyuteza imbere umuntu byonyene but siko bimeze nabikoze nishira imbere ishure nongera nabikora mu buryo bwanje kuco muri akanya byo tumingira ngahaye yego mbega kurande gwa mzee wako wavuze ko atabikunda mzee mbega ubuhoho bimeze gute arabikunda cyangwa bimeze gute bo mafara he doesn't kira ntabwo yabyitaye ibintu nk'ibyo yabyo vango music ngo nyene arona nahije amashuri ibindi nyene ati petete umwana wanje abayeho fresh kubw'umuziki aronkeye ntabwo shaka kuminjira cyane gose cyo nifuzaga nuko yoba neza amera neza amashuri yamaze yarameje diplome ndayifise ngaha sawa setu kiso yakarimba ashaka kubwira ati mzee wangu abantu bizakantu kanje cyanje papa yanye mpora nimba agiye nibuka yagize ukabindimba ajya waiting ndifise ngo yayishe muri video yakuntu hari yaruguru bekana ama video nyuma ntuze muri ntuze yabibona ajya kana filime rero aragira sanga ndimba bashizemo yayishe amajana 5 mu gihe bandi barijana cyarangiye he muri cinema bego muri cinema men ndimba bashizemo ndimba ndari hamwe na 5 ni wa muhungu wanje abandi bari hijana mu gihe ndimba ndo yarijana avuga ati jewe aya muri filime ndinjemo nije kuko iyi ndirimbo numvise muri muhungu wanje kandi hema acha cinema kwera thanks
Ariko indirimbo bucimusha minsi nyuma yayo yaciye anasohoka ariko nasohoka nibaze ko uwo munsi yagutelefone umunsi nacambwe ati shakuza akarimbo keza peti yangu peti ya Nesi mpeti wiwe je numpeti wiwe narimbeshe mpeti wiwe wavuze ngo mpeti frere wiwe bazwe mani yego mbabare guhi inkoni shitazi ndi yama cyagenda mu ciradi ya reka namushiradi basuragira ngo beshe ariko nibaze ko wayikoresheje basi namushiradi gusa ce nayica ndabajyana bavuga isavugira he kwera ndi muri ko kuri ndubivugira abantu bavuga mu radio hano ari umwana cyane amara rero ndayica amana ndamenya no kuzikora je kana nakoze radio uyishire waciri ipfuye narayikorera ageze igipfuye ndayikora sigara nando ndavuga ati hey diwani ndimbo nako ntiyavuga diwani yavuga diedone nduze yanje telefone nduze yanje yapfuye ni telefone ndamenya kuzikora azakoresha afati phone yanje yapfuye winkorera kasanga byagenze neza turatangiye kuntahura ati wa mungu kumbe ubu rwose yagira kiri umwana kwa kurondera ntuzeya kazoza bigenda neza kabisa kabisa D1 tukake kuri talent yawe kuko jego mangaruka cyane kuri tala yawe ni D1 benshi barakunda kuvuga yuko wo burimba nka Bruce Melody wo mu bihugu cy'u Rwanda bro mu myandikire no kwije bakavuga ati bakashaka gusanisha na Bruce Melody brother wibona gute sha umuntu se we wivuze gucu ufise kuntu wabibonye vraiment umuntu se afise kuntu yumviki akunda kuvuga ko uririmba nka Bruce Melody yego ababivuga nibaza ko bo bafise kuntu bavyumvise nyene haravuga Medi haravuga Christopher haravuga Bruce Melody ariko n'ibintu byinshi ibintu tujiste nishimira kuko bajya bari ibyo barakomeye rero mvise bakwitana n'abajya abantu bumva ko cya kibanza bafise mu Burundi ugikura urashaka ukoze cyane ushaka kubakuraho mu Burundi kabasubirira ya miziki y'abahora bumviriza bakumviriza iwawe guco igihugu cyawe ukagipresenta mu makungu ko nkundo nzo kwishimira mbonye twinjiye mu Rwanda twatwitse twinjiye hariya hanze muri Kongo n'ahandi mu bindi bihugu byo hanze hose twatwitse kubera ko kubera D1 maybe ariko akora ibikorwa abandi bantu bahora bakora bo hanze abarundi byo bakeneye rero dukeneye gukora ibikorwa bimwe byo tuma n'abahanze tubibagira kandi ibyo ngiye gukora jewe ni D1 haizimisi atari myinshi cyane D1 harabonetse ifoto uri ku kibuga cy'indege bisa nkaho wagiye gutegera abantu brother mbega ijya foto isiguye ikimuze ku bantu bakurikirana muziki hafi ijya foto muyitondere baze ijya foto irimo byinshi rimwe akantu nyene kakaririmbo no ndavuga cyane gose akavuga ariko harimo bonenge kwakira kwanza umuntu wo muri family ya Iteka Music yaraje kuturamutsa yego ariko inyuma yaho harabonetse ifoto aka video kuri stati yawe kuko urazi ko ndagukurikirana sana asante sana harabonetse aka video kuri stati yawe uri muri studio ariko inyuma hari umuntu ataboneka fresh ucuvuga ati Davido mbega Davido nawe yaje gute bro tambeshira manje yego navuze wavuze ati wavuze Davido navuze ati mbona ari Davido kwe je nabonye umenga ni Davido nyina ari wabonye ndindira turabukuntu dushaka rubwira abakozi ba Mijo Talent TV mbega D1 afise indirimbo na David jerega byarancanze mze indirimbo nabonye aka video kuravuga nakabonye ariko hari umuntu ari nyuma ataboneka fresh nubu baguma baza ati mbega uyu muntu ninde Davido yari inde nanjye narabajije kabisa nabajije ni kuvuga bazotayegwa neza ariko barasa bazota nimba basa je nimba basa nimba ari Davido nimba ari Davido nyawe nimba basa byose baza ko muzomenya mu ndirimbo mwarayibonye irahari maybe ya Davido canke yo muntu nyene bashobora kuba basa nikuvuga cyo tumenya neza baadaye imaze gusohoka yego ati rero ibintu tubirindire birindire nyene ni byinshi cyane gose wazi ko je nticaye umva rero twicare ntiturambirwa avuga ati ivyi abinyuma gakuntu handitse inyuma handitse ati iteka music nasa rero nako muri akanya nyene ameze fresh bro amafaranga si agafaranga guma abantu urabona ibigazo ibikorwa ni byinshi cyane gose muri Iteka Music akajambo kamwe kuri kwanza bigarakubona uriya mutamu yibaho cyane gose akunda kuvugwa mu izina bakunda kuvuga ngo simvuga mu izina oya ugera avugwa mu izina ariko umutama wanje uyu havugwa mu izina arakaze aratwika ukibera nk'abandi ati yenda akaze D1 kare twigarukire brother ni D1 amaze igihe gitoya muri studio ihingura umuziki yitwa Iteka Music ariko ibi nari karakora brother navuga yuko birarenze bro mbega D1 uri kuritegura gute brother kugira ngo D1 ntitumubone yasubiye nyuma bro uvuze nako umuntu nkunda man ati ararenze bazi mvuga ati nawe urarenze uwo muntu ndamukunda man je bifese ndamukunda sana abari yaragufashe oya ndikuvuga ngo ramfashije ariko bava hamwe uri umunyaka bifese amaze gufasha abantu benshi atazi nawe bwenda zuko tubahora igitigiri bifese no muririmbyi abaririmbyi bose babaye nka bifese tuzotera imbere kuko umuntu afise yekana urukundo yerekana ko umuziki turi kumwe twese abarundi twese nk'abaririmbyi
bishobora gukunda ego no muri byasha kunyeka supportinga nituva hamwe njenge ntabwo tuva hamwe vraiment yeah brother shaka ugishiye ku kibazo canje bro navuze ati mbega D1 uri kuritegura gute brother kugira ngo D1 tiko turabona mwa kino gihe imbere nduze kumura kuko abarinzi benshi baraza abagakora bakatubwira ati ebana ndaje gukora ariko heze gihe gitoya ugacubabura brother mbega D1 uri kuritegura gute brother kugira ngo D1 azokomeze kuba D1 nyawe bro je nakoze umuziki nawe utangwe vuga nkiri umwana ariko navuga bishiradi urazi ko nakubise radio nayimbere ya papa urabizi nakubwiye so umuziki rero nabiteguriye cyane gose tubwira ko kugira ngo dukora na Iteka Music nari nicaye muri Agape Record ndiko ndiga production hanyuma aho hose nawe kuri muri production nako ndiga hanze gukora music kuko iyi Bujumbura iragoye mugabo navuye muri internet banda ndasohoka bona kujya kuntu uramaze kubibona haje habo wifise ubishoboye voilà nago haba ugize gute habo ubishaka habo voilà ije muri yakoze akantu keza vraiment mari Bujumbura yabanjira irasoba gatoya kujya kusohoka ngo ugiye kura umuntu ubuzi kaburimbo ugiye kura umuntu hakurya akunda genda genza hagaze bibarabara nkaca mbanza nkasubira inyuma mbonye menshi cyangwa bacha bagufata ukuboko sivyo mbona sibyo bakubwira nyene byacha binyuze umuntu ijana ati njabutse byacha binyunzura amenye ko naje kuruzi nyene gwa kanya ugiye mu rero byose byaranyunzuye cyane gose guco nafashe umwanya wo kuvyiga rero ati kanda bukunze uzanaje kukibarabara rya Bujumbura mani kwa biragoye cyane gose ndiga rero kunzo gukora music ndiga production kugira ngo ninakora umuziki nzira gutangura canke nze ngira icyo nterereye muri audio mu buryo bwo gukora ndavyiga byose bo nawe ndameze neza rero numva ko icizere n'ikindi ndagifise mfise ibikorwa byinshi ndimbo zenga 50 mazira hari harona bavuga ko bafise ijana je rero subeshi nazovuga ijana bavuga ngo ishagoshi yuzuye indirimbo je zirari vraiment ntabwo nta beshi burimo ama draft nagenda kora ndi muri Agape Record beshi barabizi nonga ndazugiye mu usanga ko kora indirimbo yiwanje ibikorwa ni byinshi ntabwo nzi bamaramaza vraiment mu mbe hafi ego ni D1 azoza araboneka ku midiho y'urukundo gusa canke D1 azohindura aje mu indi style bro ubuze gute D1 ariko araduha indirimbo z'urukundo zituma tuja muri love mbega D1 tumwitege mu murongo nyene canke D1 azohindura duhinda avuga ati aduhe nka true story canke avuga ati komande ushaka nama mu true story kamane oya ude basa kandi akantu nyene kamera ariko uve mu ruega brad uzotugwaza imitima bo ego urukundo ruhari tuvuze urukundo in general urukundo ni love hagati y'abantu babiri hari n'urundi rukundo rero tusanga tumenyereye ibyo byose iyo bihari igihugu kiba kimeze neza amahoro n'umutekano biba bihari rero nzorimba cyane cyane urukundo ariko hari andi message uko ngenda ndabona ubuzima bwa habiri tubangamira byose ni kuvuga indirimbo zitandukanye ariko nyinshi ni love umunezero ego D1 ndakubaza akabazo gato yamze mbega urabona impano yawe bro mbega D1 bamuhaye amafaranga angana n'imiliyoni nyinshi cyane avuga ati brother heba umuziki bro D1 wotora amafaranga cyangwa woheba impano oya singiye kunda amafaranga hari abantu bavuga ati je wotora inoti mze amafaranga yaheba ariko biravana ko umugenda uhagarike ahubwo yagira avuga ati biravana uko amafaranga yo bangana ego biravana ko umugenda uhagarike ugiye kuhagarika kuririmba muri studio ngo ndagusorera aho abantu bivana amafaranga umpaye amafaranga nyine amamiliyoni menshi ashobora gutuma mbaho ko no muziki tukora bidiri kuko amafaranga gusombya talent yawe no suko mvuze iyo tera yanje itanye ndavuze kitari muhira umuziki ndawukunda sibyo ariko navuze ko ari business nimba amafaranga yabonetse ko business yanje music nayatora umuziki ndawuririmbira muhira ndaho abantu ntawe usora cyane ntawe usora ngo ndawushire kuri YouTube n'ahandi ibyo bumbujije amafaranga ari n'ikindi kintu amafaranga yatumye wambara wera ya D1 reka tugarukire kuri studio yawe usanzwe ukorera mu brother hari benshi baraza mu studio bakaja mu marebo ariko bikarangira bahinduye mbega D1 tumwitege muri Iteka Music gusa acyangwe D1 bizoshikana bahindure rebo bro oya jewe mfise nibaza ko ibi niko nakora turabizi tuko dukora ibyo tuzi tumaze umwanya muri tubyigako guhindura nuko contract zo biheze ni nuko tutatubona ko bikwiye kutwohindura nyene ego ya brother tumera nk'abasozera brother akajambo kanyuma ubwira kuvuza abakunzi benshi muze urabizi ho brother ndabishima cyane gose ndibaza urayibona kuri Facebook canke abakwandikira inbox ndibaza urababona brother tumera nk'abasozera akajambo kanyuma wotekerera abakunzi bawe n'abakunzi umuziki ndundi bro icambe nuko noshimira umuntu kwanza w'umurundi wese yimva ko ari umurundi yuzuye akunda igihugu ciwe niba muntu yimvira yashaka kubona Burundi bwahindutse umuziki w'Uburundi wahindutse usa neza apana wa murundi yabona yuko umustar ari wa wundi asa neza gusa mwe dufate ngo Wizkid ba Bana Boy ngo nibo basare bonyene abandi bameze gucohoye umurundi nyawe niba murundi shakaje kubona niba murundi yumva ko kajya gato gakura abona ko D1 ashobora kuba
Wizkid arenze Wizkid cyose rero biva mu maboko yiwe ubu ndamushimiye cyane gose nshimye no murundi atabitahura mugabo yifuza kubitahura hama kandangize ndabwira yuko indirimbo zanje love story ndavuga love story waiting iri kuri Iteka Music bagiye subscribe na share na comment ukuntu bashaka dukore ego ba kurikirana kuri page yandi D1257 wandika de akano karambitse 257 wandika de akano karambitse 1 akalongo karambitse 1 kimwe mu majambo hanyuma 257 kuzo page ya D1 banyereka message uri mugenzi wanje apare ko umufana ariko mugenzi wanje ndakwishura bikwiye turaganira ibindi byose naza ko none bagiye ku indirimbo apare kwa Iteka Music indirimbo za kera za Dion zo muri 2020 ushaka kuraba kuri D1257 ku YouTube benye naho kugira subscribe bico gihe uzobukoze umuti dibanza umugize undi muntu ushaka kwaba muri kazoza ego tumera nk'abasozere brother bantu tore gitari kwanza mzee man je nishaka kwinjira muri feelings mzee twatanguye muri feelings duhereze muri feelings bro ako wemeye kuzombera kabanda zitwaza mu busaza bwanje zosazane nawe imani yezatire ako wemeye kuzombera kabanda zitwaza mu busaza bwanje zosazane nawe imani yezatire umutima wawe usimbaguritse ndabimenya Odale yo yo yo, odale yo, odale yo yo yo, odale yo. To feel a love connection, odale, odale. To feel a love connection, odale, odale. To feel a love connection. jana sinziriye wallahi gajana sinziriye Wasinziriye byavuye. sinziriye wallahi Arakamenye. Wayibonga? Umuntu uri kumviriza. Yeah, thank you so much brother reka tugushimire kubona waduhaye time kwemera kuyagana Mijo Talent TV ndabwira ati big up sana brother Asante sana. thank you so much yeah abakuzi ba Mijo Talent TV wamaze kubona ni D1 kuva muri Iteka Music reka ndagushimire kwikiranye iyi video ntibagire kujya kuri YouTube channel ya Iteka Music na YouTube channel ya D1 utusimbira no kuri YouTube channel ya Mijo Talent TV ukore subscribe kuko nimwebwe dukorera nimwebwe abosi bacu wowe wabikoze big up sana wotarabikora agenda ubikore you the best we love you so much ciao ciao